Y un compa que me preguntó ahí en el grupo, ahí un pana, que preguntó que cómo suena la NS ya con el tubito modificado del escape. Entonces vamos a darle al corte. No sé si llega al corte, la verdad nunca le he dado el corte. No soy de dar el corte. Espérame. Entonces ahí está.